Kami po minarespeto giraray sa lambang miyembro kan familia. Sabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kaining kaldaw na sinkan semana. Dapat amang Diyos perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Fetsa 17 na kan bulan nin Enero taon 2022. Tingog kan banwaan po nagalalaom na yaon man kamudyan tabi nag-aarantabay mga taga-Ligaspi wagayway tabi mga taga-Ligaspi ang sa kuya na number 0961759088 sa Smart tabi sa Globe 0926015620. Maray naaga dyan sa Lapu-Lapu sa sakuyang kompadre June Pitero, sa sakong amigo sa familia Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration Center and Battery Shop sa Lapu-Lapu, Legazpi. Good morning. Sa gabos manayaon dyan sa Victory Village 27 si Kapitan Joy Bahoy buda sa familia ni Manay Selmang Bahoy. Maray na aga sa mga taga Bitano kay Madam Merly Caceres dyan sa pamilya man ni Madam Beth Costa. Good morning sa Costa Enterprises. Mga generator, mga lawn mowers, manlain-lain, mga kaipuhanan sa harong makina tools. Beth Costa Enterprises is the name dyan sa sentro kan Legazpi. Maray na agaman kay Kapitan Yolike. Nahiling ko kaso na kaaging semana si Abogado Nanetke. Good morning tabi sa familia Manayolike. Kumusta na po tabi? Kapitan dyan sa Pawa. Good morning sa Indugabos. Dyan man po sa Good Luck Novelty asin sa Gold Street. Kay Madam Pilar Akende dyan sa Forbes Academy. Maray na aldaw. Yi alaw rin. Good morning, Yi. Buda kay Manay Helen. Yiday ko talaga nahihiling. May marka ito so pares nindo dyan sa kuwan sa Happy Lane. Day ko nahihiling itong JH ha. Godumanin pares pero may mamilugaw ano ba? Daining JH da kung nahihiling talagang marka duman neta. Iyusupig tutuyo ko lalo medyo malipot-lipot. Magmami lamang, maglomi ha. Magpares. Good morning. Diyan sa Daraga, marhay na agaman. Kay Alcalde Vic Perete, buda kay Vice Alcalde John G. Hausian. Sigam blink kompadre kan sa tuyang monitor digdi nagbo-blue tapos mabalik yung kuan mina-blue siya tapos mabalik baka igwa lang dyan dapat ni adjust ano. Pero yung on air natin sa kuan okay lang. Painaga. Oy, Sir Ato Lim, good morning Sir Ato dyan sa Petron Top Gas Gasul ha. Minasiram ang luto pag Petron Gasul. Minasiram ang panira. Petron Gasul. Good morning, Sir Ato. Mabuhay ka mo dyan. Solid yan, DCGB. Sa Marjan's Eatery. Good morning, Mantabe. Tingog kan Banuana, sagkod kitang 10:30 katuwang antropa, pading Jim, pading Jomar, pading Al, si Ands, si Luens, nasa pahingalo muna, no? Sama ni Bella Henry de Boy Mata, technical control sa kuyang kompadre, si pading Nal Baldo. Yan minablo minakuan ano. Diyan tabi sa technical control, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo, pading Tay Nal Baldo. Newsroom, News Manager Mardela
Sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya, walang lusot po yan. Sumada lokal. Istorya nasyonal, internasyonal. Istorya pong may sustansya. Istoryang hindi marites. Istoryang totoo, may pakinabang, may laman. Sa production center, yaon dyan si Angel Mustazan. Samuya pong Anghel mantang sa IT. Sa Samuyang Broadcast Worldwide. High definition, full digital broadcast sa DZGB News Online sa Facebook ha. DZGB News Online sa YouTube, DZGB Legazpi City. Yaon dyan si Arven Buda, si Richard. Present si Pio Fernandez. Ay maray na aga, kumpadreng June na Pitero, may pigpapanday da siya. Kulungan ning manok, gunmuan. Libangan tamay bagong variant na naman ng COVID. Pirming present yan sa Lapu-Lapu. Arben, makisuyo daw tabi digdi. Hilingon mo kunin iyo. Digdi ka sana muna sa kwan. Si Ripon mo. Tabaan ko na apektado sa tuyang online broadcast kay ni. Yan o. Linga daw tabi. What's happening? Blue siya pero on air ba? Yan na. Gailing mo. Iyon na. Paglaog mo yun na naman. So kaya nga nang didyan. Taon-taon ma. Yan! Baka niya ko napiktado sa tuyang on air broadcast kan sa internet. Ayun na baga Sabi ka ni ba, nag-blow. Nag-blow. Sige yan kimat kan sa tuyang kan si Arven na laad sa tuyang kapartner ko yan sa IT. Sige tabi yan di nadangog na po nindo mahiwasan na po halawig na pagpaabot kan mga informasyones sa programa ni VP Henry from 5 a.m. to 9 a.m. yaw na po dumanso laman gabos lalong-lalo na sa sitwasyon niya to kan COVID ngunyan digdi. So all we have to do is to pray a lot, manarig sa mahal na Diyos Buddha, sunodon kung po iyan na mga nakapalaman sa protocol medical ha. Dahil natabi mo na magpara na sabi na nga ni sa diri na gobyerno magpairarom kita tabi sa kumbaga wisdom mo na kan sa tuyang mga gobernantes sa lado kan siyensya, medisina asin kan sa tuyang sibil na gobyerno. Yan po muna, that's the least that we can do tabi and dakol kitang mga pag-orestoryahan, igilid ta na mo na yan, nagiyahan na kita kasubago from 5 ng mga 4 hours po yan gabos yaon na duman, direktibas sitwasyon, DOH gabos na po. Masuits kita taon-taon sa iba pang mga pag-orestorya digdi man po sa tingog kan banwa anta we should attend to other things na dapat pa niya tong magkaerintindihan ha. Sige, dyan lang po ka mo. Good morning sa mga nakamonitor dyan sa DZGB News Online Worldwide. Maki-share tabi kan samuyang broadcast dyan sa internet tanganing gulpi kitang mapaabutan pa nin mga informasyon and maray na aga tabi sa imo kagawad Bong Logronyo kan Boys and Paints, the number 1 paints. Happy 22nd birthday da tabi. Ika-22 na kompleanyo ngunyan kay Yoshihiro Llaneta kan Japan. Yan, dyan sa Japan. Good morning from the Philippines kay Yoshihiro Llaneta. Yoshihiro or Yoshihiro. Anyway, Llaneta kan Japan sa January 18 sa Agayan. And regards da kay Edwin
Shihomi Roji Soriel, kay KG Caleb, Lian Ayana Carmel from Madam Merly Caceres. Yan. Good morning, Madam Merly Caceres dyan sa Bitano. Sa aga, birthday po ni Yushihiro Lianeta dyan sa Japan. And regards da kay Edwin, Shihomi Roji Soriel, KG Caleb, Lian Ayana Carmel from Madam Merly Caceres. Sige tabi, we will be right back. Dakul kitang mga pag-orestoryahan. Pakalis mo na kan mga pagirumdum. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to
diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Pwede manayaki. Makunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang aahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, ang tutulong sa inyo. Maaasahan nyo. Manay Jackie, ang maglilingkod sa inyo. Maaasahan nyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Malinig na tubig ang primerong depensa sa mga kailangan. Sabi kang dahil pa kaming puso, kukuha sa mga bubon. Sustainabling tubig para sa padagos na pag-asenso kan ekonomiya. Panahon, madumang ka, malakaw ka mga tabang kilometro, maaraw. Libreng patubig para sa mga bayong mapagkukuanan. Lain naman po ito kay Tuhan na maglakaw ng 10 kilometro para makakuha ng malinig tubig inuman. Huli kayaw na po sa komunidad ng buong malinig asin bastante tubig. Solar-powered water system. Konseptong Ako Bicol para sa mga Bicolano. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Ang Bicolano, oragon maghigos. Kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat sa baga. Kulog kan payo. Kulog kan hawak. Asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. The University of Santo Tomas Legazpi, the premier Dominican University of Bicol, is now open for admissions for school year 2022 to 2023. We offer nursery, preparatory, kinder, elementary, junior high school, senior high school, tertiary, graduate school, and College of Law. For more details, follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at UST Legazpi or visit us at www.ust-legazpi.edu.ph. Be a Legazpi Tomasian. Choose UST Legazpi. Nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng
sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusilong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto, 9:30 din pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadreng Nald. No, may abiso ang Department of Energy and ang mga sources man yato sa national news na magkakaigo po ni big time na paglangkaw sa presyo kan kada litro ni produktong petrolyo sa tuya. This is the effect tabi pasabuton ta naman giraray sa tuya mga paraantabay. Epekto po yan kan diktamen po kan hiro-hiro kan international na merkado. Yan. So the least that the government can do is to ensure na duman sa oil deregulation law mai-aplikar so nagkakapirang mga provisiones duman na ma-safeguard man ang mga konsumidores po kan produktong petrolyo, sumapakarga ng krudo, gasolina, mga unleaded na yan, mga diesel max, man lain-lain po na klase kan produktong petrolyo. Yan. Igwa dyan yung nagkakapirang provision sa oil deregulation law kan Republika kan Pilipinas which
maybe or bako nganing maybe which should be applied by the government in case na talaga magkaigon ng extreme na sitwasyon. Tarumdumon niya to tabi, ini po kaya na industriya bagakan petrolyo sa Pilipinas during the time kana Marcos era, igwaning control ang gobyerno sa paagi kan pag papadalagang ka ito kan Petron padingnal ang Petron sa gobyerno yang ka ito ang Republika kan Pilipinas igwa pa ning say igwa pa ning nagakandigong pakiaram igwa pa ning jurisdiksyon igwa pang pakilabot sa industriya kan petrolyo ka ito panahon kan mga Marcos so Petron sa dirian ka ito kan gobyerno now kumo sa diri kan gobyerno igo ka ito kan pinag-apod na OPSF o truhon tanan naman po Oil Price Stabilization Fund na kung saan kung mabakal kanin krudo, gasolina, gas o kaya ito pang sa ibang mga produktong petrolyo igoning certain amount na ididagdag duman sa presyo kang kada litro na kontribusyon ta ito na mga konsumidores, kontribusyon ta sa gobyerno ta pigtitipon ito mantang na presyo kan produktong petrolyo sa international na merkado kan mga nakaaging dekada stable pa. Now pag igwaning surge pa nagsi-surge nag-iitaas ang presyo kan produktong petrolyo sa international market dai na apektaran ka ito sumayuriya kan konsumidor ni na petrolyo sa Pilipinas ta duman minakua su gobyerno kan pambakal kan presyo sa international na merkado ni na petrolyo maski humalangkaw su presyo igwaning huhuguton su gobyerno duman sa tinipon niya to babakalong kan Petron istable ang presyong ipapabakal sa mga pump gasoline station sa mga gasoline station sa mga manlain-lain na outlets kani sa Pilipinas. That was then yung Oil Price Stabilization Fund. Ngunyan po ta hinali bagaian. Remember ka ito kan magkaigoning people power comes the Aquino clan, yung Aquino sa paglaog ninda sa political power digdi, political reign sa Pilipinas. Luminaw ka ito sinana kuring tabangang kimahal na Diyos. Gabos ka ito baga na mga proyekto boda mga sistemang pigi-implementar kan mga Marcoses mostly ka ito hinarali because sa paghiling nin na ka ito gabos ito tabi palpak gabos embedded with evil intent sa paghiling ninda kasabay na hinali itong Oil Price Stabilization Fund and so pagbuhi na kan gobyerno sa pribadong sektor entirely in its entirety kay itong so industriya kan petrolyo kaya dai na po nga ning masyadong pakiaram ang gobyerno sa tuyang produkto sa tuyang petroleum industry. Kaya iyan po, go ahead. Roger, yung oil deregulation law, nangyari yan kan panahon ni Ramos. Ayo po, yan. Yung oil deregulation, yeah, okay. NMR, tama. Panahon ni Ramos. Now, iyan, kan nai-implementar na iyan, nagkaigwananin limitadong pakiaram ang gobyerno sa industriya kan produktong petrolyo. Nakabuhi na tabi. So, industriyang petrolyo ka ito sa Pilipinas with limited na pakikiaram kan gobyerno. During the time of Ramos, binuhian na yan ng todo-todo tabi. With the oil deregulation law, the intent of the oil deregulation law, susog ka ito sa administrasyon ni Ramos is matauan so industriya ni na petrolyo nin puder na makapag kawat nin maray sa saindang industriya sa espiritu nin kompetisyon. Yan. Iyon so basis ni na kayo ito. Tanganing magkaigoning kompetisyon ngaya na siyempre bibuhian ta na ngayaan sa indang industriya dahil na kita madikta nin presyo kang produktong petrolyo sinda na ngayaan madeterminar kan mga pricing kaiyan susugman sa hiro-hiro kan international na merkado. Ang nangyari imbes na magkompetensya, ta siyempre ang essence baga kang competition is arog kay ni. Halimbawa may tindahan nin lollipop, tindahan numero 1,
Lollipop tindahan numero 2, lollipop tindahan numero 3, tulong magtatirindahan para liho ang pigpapabakal, lollipop. So duman sa saro, halang ka ang presyo. Naturalmente, ang instinct kan konsumidores, kan end users, mahanap nin iba pang tiendahan na makukuha so pighahanap nindang produkto na mas huruha ba ang presyo. Choices kumbaga, that's the essence kay ito kan oil deregulation law na ipinag-implementar kay ito kan panahon ni Ramos. Ngunyan, ang nangyari, daing napapadumanan sa mga konsumidores. Halos puro parareho ang pricing, halos puro parareho, which we cannot blame man ang industriya kang produktong petrolyo because sinda, kumbaga, parte man kang ripple effect man kan itong paglalangkaw kang presyo kang produktong petrolyo duman sa international na merkado. Once na minapitik po yan sa international na merkado, bilog na kinabantabi, apektado. Yan. So, yan po ang sistema. Ang increase ko niyan is halos maabot sa piso. Igwa yata ito ng 180 o 120. Depende po sa pricing niyan kan presenting prevailing market price diyan sa mga pump gasoline stations, sa mga gasoline stations diyan sa tuyang palibot. Kaya we should brace sa ining paglangkaw na yan. Pero sabi na nga ni, it will not be forever. Arog lang yan kayan ang hiro kan merkado. Minataas yan, pagkatapos minabagsak mampu yan. Pwedeng big time na pagbagsak man o pwedeng patingi-tingi ang pagbagsak. Kaya lang paminsan talaga mas dakul so beses kan paglangkaw so pagbaba medyo maluya. Kaya lang paminsan man minabungkaras man pabagsak biyo-biyo man tabi So that's it ang nature po kaiyan tabi. Garo man sana iyan ining so COVID. Sabi ta na nga ni ibaga ka nakalis na mga aldaw, applying the law on averages, what comes out naturally will come down. Mababa yan. Basta magsunod sa nakita kan ining protocol buda pinagpapautob po kan sa tuyang gobyerno. Sige. So yan po tabi sa tuyang pagkuang kayang pagtaon nindalan, expect na po nindo yan. Sa maabot na mga aldaw, big time oil price hike po sa mga produktong petrolyo tabi. So yan po, duman iyan sa mga konsumidores. Gabos kita ka-apektado tabi yan. So we should brace for more. Sandali po muna yan. Kuya Pio, nalibong po kami sa imo ang oil deregulation law. Kisay po talaga, sabi mo kay Aquino. Panahon ni Ramos yan po, na buwelo yan in todo, duman yan na i-implementar. Kaya lang itong supetron pa, kan panahon kan mga Aquino, hinali na yan sa control kan gobyerno. That's, saro yan sa punto duman, hinali na supetron, ibinalik po sa kargo kan private sector. Dahil na ning control duman sa gobyerno sa Petron. Dati ang Petron kasi sa gobyerno yan, sa Pilipinas yan. Ngunyan, naibalik na po yan sa private sector. Tabi? So all the regulation law was under the administration of the Ramos political hierarchy ka ito. Digdi sa Republika kan Pilipinas. Po? Yan. So yan po muna tabi. Good morning dyan sa mga taga-Catanduanes. Diyan sa Catanduanes, kumusta ang supply dyan kan biogesic? Abi ka sa tuyang barkada, may nag-abot pa dingnal na yung mga barkada ta dyan sa industriya kan medisina sa mga butika. Nya ko igwa nang nag-abot. Igwa na po ngayon papapiyo, kundi inubos na naman ngayon na paano. Oy, day tabi, ang sabi kan Department of Health, day magbakal kung day man kaipuhan. So normal sa nang normal sa nang pagbakal baga. Tabi ta day man yan mawawara, day man mawawara, day man nagpupundo tabi nin pag manufacture ang mga parmaceutico kaya na paracetamol. Sige baga ang producer, kamo man tao man sa naan Jesus mare. Kung day man po kaipuhan, day
pag, kumbaga, ubuson. Sus Mario, paano naman kan kung oto nga ni, so sa tuyang pag-iriba sa hanap buhay, si Anding Madrigalejo, sige ngayon kago-ko ka na po. Si Ponday na ngayon paracetamol. O, so na nga ipulugod, mauubusan kung kamong mga daiman na nga ipukayan, uubuson nindo ta. Yan ang apod kaan, panic buying. Sagkod na ang resulta kan, hoarding. So anong resulta kaan? Artificial na pagkakawara po kan supply. O maray nga ni daiman nagpapalangkaw nin presyo sa tuyang mga nasa parmasyotiko, mga butika. Taram ninda nakagibuhan masanakan tawo na arog-arog na kita duman sa Metro Manila ha. May panahon ng baga na nagtatararang kasuhan, mga sipon-sipon, pero dahil man nagkukulang sa ayan na certain kind na yan kan paracetamol. Nagpapanik buying lang po kita. So please, sabi kan DOH, yaon ang siguradong supply. Dahil lang mag-panic buying ta gabos yan matataparan. Ang sistema nga ni kan pag-abot ka itong supply kan yan na biogesic padingnal, pinag-alukar da sa mga sa mga butika. Ining parang pigparatas-patas ang sistema nga ning gabos abuton. Sabi kan itong mga barkada ta dyan na igwanin outlets kay ning mga bulong yan na mga butika. O ngunyan ma-order na naman sila, sige po ang barakal, sige ang kuan, sige ang produsir tabi, dahil man po yan na pundo. So matakot kita kung magsararado na itong sa mga faktorya, tabi, ay nako, yan. Puro kasi po ngunyan, may trangkaso. Sino nag-anap, biosik, igwa po ako, yugon mo ano, yan. Sige tabi, mahirak man ka mo tabi. Sa mga nangangaipo, dahil nito pag-ubuson ta, paano man yan. Maray na agad yan sa gabos. Diyan palang tabi sa tabako, ha? So, gabos na mga taga-Premier Distrito kan Albay, nadadangog kita dyan tabi sa tabako, sa Samuyang FM station dyan, yung 106.9, ha? 106.9 WGB FM dyan sa tabako. On air dyan ang DCGB, tasamuya po na sister station dyan sa Tabaco, yung WGB 106.9 from 5 a.m. to 11 a.m. Ang madadangog po nino dyan, broadcast po kan DCGB. Uro aldaw tabi yan na. Kaya good morning po dyan sa gabos na mga paraan tabay sa Tabaco, sa Premier Distrito kan Albay. Yan, naunang bitan niya to dyan sa Tabaco, ha? Ngunyan baga, medyo mahigpit na naman ang nagkakaperang lokal na gobyerno. Tatitawan bagasinta din poder kana IATF. Ang mga lokal na gobyerno is given the leeway and the authority na mag-implement po, mag-formulate ng mga policies within the purview of the law na kung paano ninda si-safeguardan sa indang mga constituentes against COVID-19. Kasabay na dyan itong pagsumiter ka na swab, ito bagang RT-PCR. Kaya lang, dyan na naman tabi sa mga nag-uuruli. Kadakol na naman kan mga nagpapahiling nin peke, may daradarang peke na resulta kan swab test. Ano naman kita kaayan tabi, ha? Rumdumon po nindo na sa irarom po kan lay, igwanin nagkakanigong penalidad iyan, lalong-lalo na sa irarom kang quarantine law. Haloy na po yan na nag-existir ang quarantine law kang Pilipinas. Ngunyan lang na kumbaga, nagka-interes ang tao. Igwanin nagkakanigo po yan na penalidad dyan. Isabay mo pa, so sa irarom man kan Kodigo Penal kang Pilipinas. Pamimeke mo nin mga dokumentos tabi. Yan, dakol na naman nagpipresentar ng mga peke na dokumentos, RT-PCR test results. Igwa po kayo ng sinampaning kaso na DOH, ang gobyerno. Remember, dyan sa Tabaco, so minauruli dyan sa Catanduanes, igwa nin mga daradarang peke kaya na RT-PCR. Day pa ka mo nagkakanararamtabi. Pwera de los ubos, ano daw kitang mga Pinoy ta, matatali kita, buda madudunong kita, maggamit kan sa tuyang talento sa kabuuhan.
kung gigamit tagay din sa kanultulan, haloy nakitang nag-asensong mga Pilipino, buda Pilipinas. O, sa pagpeke mo kan RT-PCR test, igwa kang paninimbagan na legal, bibugtak pa sa peligro ang kagabsan. At kaito baga, so nagkakadarakop diyan kaito sa tabako. Tayo goning forward base diyan, so Provincial Government of Catanduanes, diyan sa Pier kan Tabako. Nagpadara nin mga personahes diyan, igwaning command post diyan kun baga, advanced command post na iyon nag-screen kan mga biyaheros hali sa man iba-ibang lugar pasiring diyan sa probinsya kan Catanduanes. Igwa baga nin nagkadarakop diyan kaito, nagkasarampa na nga nin kaso. Ano naman tabi baga kita kayan pakitabi kung mapasiring ka mo digdi sa Bicol, magdarakan itong so lehitimong dokumentos day pagdayaon an sa diri, day pagdayaon ang komunidad ta dipisil po yan. Ano naman kita kaan kung arog na ka na permian sa tuyang mga pinagigibo daing kanaraman. Pagkatapos pagpigi-istriktuhan kan gobyerno, kaniguan na reklamo. Habo kita magpasumitir sa wisdom po as in logic kan lay. Igo na lang po kita 12 minutos bago magabot ang alas 10. Ans, maray naga, go ahead na. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga plantabay, sa mga dagdag man niya tong bareta, mantinidong tawan ngo niya na in prioridad kan gobyerno lokal ni Legazpi ang mga taong kaninaan sa pag-iisip. Sinabi ni City Social Welfare Development Office o CSWDO Head Marlene Manaya na sagkod sa presenteng panahon dakol man daw graray na i-record ninda na igwanin siring na sitwasyon o kaya kondisyon digdi sa syudad kan Legazpi. Sa alagad, aminado ini na problema ngunyan kan na sa indang opisina, ang kawaran kan talagang pasilidad na mataunin atensyon sa mga ini. Kung kaya sa mga oras na ini, asinpon pa kan mga nakalihis na mga panahon, ang tigibo ninda, nagtatausin din asistensya sa paagi, kan pag-refer kan mga ini sa kadlan, asin na nagtatauman sindanin asistensya pinansyal sa mga kapamilya kan na mga persona na igwan ni na problema sa pag-iisip. Sa ngunyan, pigahagad ka na sa indang opisina na dai maging kampante sa tabang sa napigtatao kan CSWDO, kundi magpahiling man ni na pagkamuot o kaya pagtao ni suporta sa indang mga talagang partidaryo sa siring kailang sitwasyon. Dahil sa importante daw sigun sa inda ang guidance o kaya giyang pigtatao ka na pamilya kan siring na mga persona. Natabi sa piyo ang mga informasyon, Ans Galero, DCTV. Kadakol naman baga paano Ans Digdiano sa to, igo kita nahiling niya lalaki nagapara lakaw na wa na ang kalson. Iyo baga hiling na so mayor plomo buda kagubatan. So what you call? O yung baga tabi kaya lang day ta masabotan kung mga taga Digdian o ibinuhi na naman sa naan Digdi. So iba baga kay NCPO, aminado sa SWDO na hali sa ibang lugar tapos tiglugaran ng minabalik na naman Digdi. Iyo nga ni buda sa pang problema nangangapudan sinda halimbawa taking for the sake of argument na taga Digdian na may mga kaninan kan pag-iisip nakakabuhi pag nakulugan mo subilog na ang kang pamilya daraan sa indang Puwersas Armadas kalaban ka. Tama. Pero pag iyan ang nakadiskwedo gabos na ang kan sararay kalaban man ginaray ka. dainin nagkaklamar nin responsibilidad pareho man ang kang ayam. Ayun baga, pag nakakagat. Pag nakakagat, daing may sadiri. Pag suayam naligis mo, subilog na Puwersas Armadas kang pamilya, may buki de gyara, lawi-lawi, garod, sundang, gabos, salbatana, gabos yaon dyan. May B-150, may bomber, gabos, dara-dara ta, pigbubukod so nakaligis kan ayam. Naka-full alert. Naka-consin na full battle gear for nadali so ayam. Pero pag so ayam nakakagat, daing may sadiri. Iyo baga, Sir Pio. Ini man nasukan, ining mga may kaninan, narumduman ko lamang si Kuya Nuling. So dating dekano baga kan Kolehiyo de Abogacía sa UST, kahit Akainas. Ang auto kahit ni Kuya Nuling, may darangga po man siya, may laog. Naga po. Tapagiga po siya kan, buagiga po niya man. Ano nga paguna nindos ako, buwa man. Quits pala, quits. Quits. Baga, kadakol na naman ngunyan. The problem with that is pag kiko abaga iyan kan otoridad, mapasa-pasa na naman. Yes. DSWD nga yan. Police nga yan. Dapat nga dumasa kadlan.
Oh, Jesus Mario Joseph. O sige, tabi. Dami si Pio, informasyon, Ans Galergaray, salamat. Salamat, Ans. Ay, istorya dyan sa luwas. Isiunta ang bulos kan informasyon. Nasa linya man, kumpadreng Jomar, Tabaco City, Marhay na aga pa di. Go ahead. Salamat pa din Pio. Sa dagdag na bareta, medyo marambungon yan ang nagatindir kan flag raising ceremony sa syudad kan Tabaco kumpara kan mga nakalis na mga simana asin bulan. Ini pade matapos na kan nakalis na simana, mari parang ni Mayor Crisel Lagman Luistro na halos manaro-saro na sana ang nag-atindir sa flag raising ceremony na nagbusol sa saya tangani na ipagorden sa civil security unit na mag-check na kang attendance sa flag raising ceremony na para ngaya sarong bisis na sanaan si Mana. Nya ngaya yor panindu ngaya kayang gibuhonan na mag-atindir kan flag raising ceremony. O nya ngaya yor kumbaga, physical distancing. Di wag para telephone. Garo bako man so physical distancing ang rason? Anong rason? Ang rason nga yor mainit. Alang nga yan, Tabaco. Dahil lang kayo nag-sumitir ng rekomendasyon si CSU head Ping Bilaro sa Office of the Mayor na mag-schedule ki departamento na mag-aaratindir sa kada Lunes kan flag raising ceremony para maibitaran man itong sumagsurusuhan. Kumbaga selected sa nanguna ang mag-atindir. Asin duman siya mag-check ang attendance. Alaga dahilan ta nagkaigwamang kaining nag-alert level 3 ang Tabaco dahil na nagkaigwanin pagpipili sa nakang departamento. Sinabi ni Mr. Bilaro na ang naging desisyon ngunyan is gabos na on-site na magtatrabaho iyo ang kairiba sa mag-aratindir kan flag raising ceremony. So iba sa harong man sana napagaraman kan DCGB News na 50% ang kapasidad o ang pigtugutan sa harong magtrabaho digdi sa LGU asin ang 50% iyo ang on-site na magtatrabaho apwera duman sa mga basic ng mga departamento arog kan sa nagkukolekta kan basura na 100% sinda na magtatrabaho. Ang sistema tabi pa din Pio 15 minutes before 8 o'clock nagkapag lag-ina itong sa mga maaratinder kang flag raising ceremony. Pagkatapos, nakabantay sa CSU, pagkalagin mo, pasiring ka na duman sa atubangan kan City Hall para mag-atinder kan flag raising ceremony. Dasok mananggad mo niyan, kumpara kan although bako man dasok, may social distancing, at least nahiling na ibang-iba itong bilang mo niya kumpara kan mga nakalis na daw ugmahon si Mayor. Pero so pagkanta da pa ding Jo Margari nagpoprotesta dahil na nga nagkaranta. So pagkanta da, so pagkusog sa nakang boses dumana sa ultimong porsyon. Hindi ako raso mamatay dahil sa'yo. Dapat digdi instrumental pa ding Pio. Instrumental ang flag raising ceremony. Di dapat pagka-instrumental, madangog subosis kan mga parakanta kan nag-artindir. Wara man, di nga, di kayo nagbuburak kikingibot sa iba. Minabungkara sa nagayo, ditong sa pagsabi mo, pag-abot na sa ultimo. Uyaman naman ka si Alcalde Crisel. Ilingonin da. Anyway, naumaw niya ka na alkalde na sana ngaya, pero may kitang arog kayo na iyang obligasyon tama na sa gobyerno basado sa patakaran kan Civil Service Commission. So, sabi ni alkalde, paragos tayo siguro, mangyayari yan, kung di padagos man, so pag-check ang attendance. Sige. Pag naglingaw-lingaw na naman pag-check ang attendance, yaw na naman nagpa-replay sa mga phone kang talisay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar.
Ibaga kay itong mga panahon, nag-plug racing kita. Minakusog ang busis. Pagpatapos na, mamatay! Dahil saya. Anday mo na agad mapatindog, gabos, pag nag-plug racing. Suna sa laog kan sinihan. Kay itong mga panahon. Taiba man ang pipatindog. Pading Jim, alas 9:40 o kaya 58, Pading Jim, go, go, go. Salamat tabi pa din. Maray na aga sa mga paraan tabay niya to. Lockdown ang RHU Pulangi suspendido ang vaccination activity dahilan sa may nag-positive home quarantine pati mga bakunador kabos. Nag-diskarte si ABC Federation President Cap Adrian Salceda kung saan nag-disponer ini ng mga lunadan nakipag-coordinar dyan sa Ligaspi kung pwede makigamit kan Ligaspi Convention Center tinugutan tabi pa de asin dyan babarakunahan ang mga taga-Pulangi lalo na itong sa mga first dose pigahatod mismo kana mga lunadan na inarkila ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda. Ay iyunaan kumpadring Jim, so itinalaan kan grupo ni Adrian Cap Nunoy na pipick upon sa mga barangay hall. Correct. Yan, dadarahon digdi sa LC3. Ano, tabi pa rin? Dadarahon digdi sa vaccination center sa Ligaspi. Ayo, dyan sa Ligaspi Convention Center. Oh, sa LC3. Ngunyan, sundo yan. Ngunyan na si Mana ini. Pero diretso yan tabi pa rin. Sagod na lockdown pa digdi. Sa Pulangi. Yan, kaya so mga yaon dyan sa Pulangi, day magdisuspidar. Maski naka-lockdown sa RHU, so mga bakunador, day makakaluwas. So, grupo ni Adrian, igwaning pipick up po na mga gusto magpabakuna, so gusto sa mga barangay ho lang mag-standby. Makikoordinar, halimbawa ngayon sa aga, nag-decide so sarong pamilya o grupo, alis sarong barangay, dumulok sa dulo ko nindaan kapitan. Iyo. Ang kapitan, makoordinar dig-decide quarter ni Cap Nonoy Adrian Salceda, so harong baga di puntong lulo niya, Joy Salceda, ama ni Congressman Joy Salceda, digdian sentro. So greenhouse. Bako greenhouse. So old house. Old house. So ancestral home. Yan. Oh, sige. Digdian barangay, kapitan mapa-schedule, okay, mapa-schedule. Ay, ma-report. And i-schedule, papadarahan yan kan lunadan. Iyo. And pipick upon sa barangay, ihatod sa vaccination center, pagkatapos sa barakunahan, ihatod girara ini sa mga barangay. Ahalaton pa. At door-to-door, atid sundo. Hatid sundo, yan, sige. Ngunyan, anatukan na mag-diseminar, magkipag-koordinar kay ni sa mga barangay officials, sa mga constituente, si Kagawad Pasipading Jun na Bilyar, iwan katabang kay ni sa pag-iskusar na maaraman kan publiko asin madiseminar an informasyon tabi pade. Okay, sige. So diretso an vaccination activity maski nga ni lockdown naretso and so mga boosters matapos na naka-second dose na booster na digdi man sa Ligaw Gymnasium tabi pade pighatod. Diyan na booster vaccine sa mga taga Pulangi. Okay, sige. So aral daw pre-service ini kung sa mga nasa mga barangay, ipigreater ni Kapitan, ni Kagawad John Bilyar, makipag-coordinar sa nasasayandang mga barangay officials and digdi na yan, didiskartihan sa headquarter kan ni Cap Adrian Salceda and Sureball, magkakapabarakunahan man giraray sinda. Roger, sige. Okay, yan tabi pa de. Ansa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat kumpadreng Jim. Hali man dyan sa 3rd District. Taon-taon, tawan tapayanin panahon ta mas magay na makatabang kita pagdiseminar kan informasyon ha. We will be right back. Pakalis po ka ini. Yahon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong atinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Estado, Tana, Mahigos,
na servidor, malalaoman yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatodin pag-asenso asin ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita tabanganan kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa pulang gibe progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maliate, paracetamol, Neozep Forte. Kawawang batay, lubo, hiniga, parado ng salbay, plema. May halamang puti, natural na papawi, kung tawag kita'y laganti. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Plemex Lagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pag saghaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na alaksan. Alaksan FR. Para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa iyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ng pagkaugtog, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa ilo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anain, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakarehistro ang Philippine National Police ni na 295 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa saindang mga tauhan na nagdara sa total tally na 45,542 na infection. Sinabi kan PNP Health Services na ang aktibong kaso na sa 3,982 mantang maabot man sa total na 341 ang narahay na nagtotal ni na 41,435 siring man ang bilang kan mga nagadan mantinidong nasa 125. Kanakaaging aldaw ang Pilipinas nakapagrehistro ng 39,004 na bagong kaso ng COVID-19. Iyo ang pinakahalangkaw poon kan magbungkaras ang pandemya. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy
Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugapus na mag-agda pa kita ninday mababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katulungan. Ang sunod na presidente ng Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayang talaga, matibay na congressman sa kauswagan, kapos niya gigipon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tunay resipiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute, may mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibo at mabuot na kongresista. Kong Joe. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilabian. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervan everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervan. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako ba? Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber.
enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabangho! Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya, Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Iyan so proximity pa kan report ni kumpadreng Jim bago kita magdiretso sa iba pang temas ipadagos ta. So mga taga dyan po sa Pulangi sa 3rd District kung gusto sa Pulangi tabi lalo na so mga mapabakuna first dose or second dose o booster shots mag-coordinate lang po kamo sa indong kapitanes del barangay. Tanganing sa indong man na kapitan mapasiring duman sa opisina ni Kap Nonoy na Salceda ma-informara na duman tabi sa samang barangay igwa maning gusto magpabakuna. Kaya lang, so dyan paano baga sa kwan, so dyan sa Pulangi, so RH Yuninda, medyo lockdown muna ta. So protocol medical bagang kaipuhanan, necessary man iyan, igwanin mga kaipuhan na sunodon. Kaya dahil muna nakakabakuna dyan sa Pulangi. Kaya so gusto magpabakuna, ma-akomodar kamo digdi sa Legazpi, buda sa ibang mga lugar na pwedeng kamo tudukan tabi kan bakuna. Is versus iyan sa pamamayuman ni Kap Nonoy Edren na Salceda bilang parte kan sa iyang pag-adaptar kay itong programa, kabilugan, portion kayan is yung programa sa salud to protect yung health as in promote ang health ka na lambang saro dyan sa Pulangi. Igwa po nin service na ma-pick up sa Indo basta mag-coordinar lang kamo sa indong kapitan. So kapitan man, magka-coordinar digdi kay Kap Nonoy, si Kap Nonoy baga iyuan presidente kan mga kapitanes sa Pulangi. Siya nagrepresentar man niya na sangguni ang bayan kan Pulangi. So parte kan healthcare system program ni Kap Nonoy, iyan po na makatabang sa gobyerno na ma-expedite, mapahiwas pa ang pagbakuna. Kaya itong mga day maakomodar dyan sa Pulangi, lockdown, day magproblema tabi. Pasiri lang kamo sa indong kapitanes del barangay, so kapitan ma-informar kay Kap Nonoy, diretso iyan tabi na ma-schedule kamo ha. An assembly lang o kayaan sa indong pagtitripon sa mga barangay halls. Tanganing ma-pick up kamo kan sa indong mga service, ihahatod kamo sa mga vaccination centers outside of Pulangi na maakomodar po kamo and ihatod pa pauli tabi. Si Madam Rose nagrahida kang kamalig. Madam Rose. Good morning. Yes, good morning. Sige ka sana, nagdadangog ako. Good morning tabi. Ano ang luto dyan sa Kekoy's ngunyan? Pata. Siram sana. Pata, tapos Bicol Express. Siram sana. Nagdadagdag pa ako. Lang gusto ko lang ipaabot sa mga consumid akang kunyan, customers me, na
bilang sa pagmonitor mi kan mga nakabakuna na, lalo may mga vaccine card na sinda. Ang lambang nagkakakansa mo, lalo sa pangudto, na order sinda ke extra rice, igwa iyan kibawa sa mo. Pigilis mi man tanganing maaraman mi kung mga taga sain talaga iyan. Igwa mo niyan sulas na nagkakansa mo niya na aga ng mga taga Butuan City. Yaon kasuba nagpuon po kami kasuudma na aga na yan man an kunyan mi tanganing sumang makatabang kita sa tong kapalibutan na maaraman ta kung talagang sa mga tao aware talaga sinda magpabakuna. So sa PhilJap Takoyaki man ni France, pag order ninda ki 5 pidaso, may dagdag iya na sarong pidaso bali ano. 5+1. lang ang vaccine card. Kung ma-order sinda ki 10, may dagdag iyan ki 2. Yeah. Itong sa mga taga Butuan Manay Rose, Madam Rose, mga trackers ito o nagbiyahe sinda sa mga familia ba? Nagbiyahe sinda, nakakakot si sinda. Tapos dahil sinda nga ni pinalaog sa ibang kaunan dyan sa Legazpi, tapigahanapan sinda ang QR code. So nagparahanap ngayon kaming pwedeng kaunan, digdi sa mo nakalaog, tayo di ka nabukas kami. So nahiling mi, dumananag kunyang kami na may chances magkunyang sinda na pwede sinda ma-discountan mi, tanganing mahiling ko talaga kung talagang totoo na may vaccine silang nagbabiyahe. Very good. Okay, sige. Magulang po sa mga biyahero, sa mga haranidikti na kunyan, dahil kaming pipili, basta magkakana may extra rice inda, pigdi-discountan mi iyan sa kunyan, sa extra rice. Ang importante naman, the point is, nagsusunod ka mo sa protocol ng gobyerno. Iyo po, Okay, nagsusunod kita na dahil kita pwede magsutil, makikooperate kita, tabako man yan maraot. Okay, Thank you, sige. Ping-ana. Thank you so much. No Sige, problem. bye-bye. Mabuhay. Thank you so much. Okay. Sa sa Manila, Salamat Manay Rose Tabi ha. Thank you so much. Madam Rose Nagrahida. Thank you so much dyan sa Kekoys. Thank you so much. Okay. Sa sa Manila, kumpadreng Nald, parang Metro Manila Mayor siya yun eh. Iguanin policy duman sa sa pagbabakuna yata. Hello Madam Rose Giraray Tabi. Hello. Ay napildit ni Madam Rose gayon sige Madam Rose ya. Napahapyawan ta idtong istorya ba ka nakalihis na semana sumanungod baga padingnal sa religious belief in connection sa pagpababakuna. May nahiling akong news sa Manila na nakalaog sa news feed ko man sa Facebook na ewan ko kung si Isko na Moreno ito alkalde kan Manila o consensus na kan Metro Manila mayors ang policy ang in gist ang sa indang logic is arog kay ni di pagpautob na bagang ngunyan no vax card, no entry. Halo sa bilog ng Nasyon Pilipinas. Dahil kang, pigtataram ni Madam Rose Nagraheda dyan sa Kekoys. Good morning sa bypass road sa Lugan. Di ang gobyerno baga nagpapautob na no vax card, no entry policy and pwede nga ning ipautob man sa luwas kan Metro Manila no vax card, no ride policy sa mga public utilities. Now si Mayor Isko yata yun na dumagoso kan Metro Manila Duman sa exceptions padingnal na pwedeng palaugon, as in pwedeng sa in general baga, may pigapod na in every rule, there is an exemption. Duman sa orden kan Manila, pigre-respetar padingnal
as in dai pwedeng obligaron na hagadan ning vax card o prohibiran na maglaog sa anuman na establishmento di negosyo ang sarong persona. Ini sa Manila ha, kung tamaan sa kong pagrumdom, buda pagasabot. Kung ang sarong persona kaanib sa sarong sekta na susektang ito nagbabawal sa inda na pagbakunahan. Nabasa ko duman sa provision sa parang direktiba, parang executive order din ni Mayor Isko Dumagoso na. Saro duman na, kung sa Bicol, kung ansaro ngayang persona, miyembro kan araw kaning sekta, and so sekta ninda nagbabawal na bakunahan sinda, dahil ngaya yan dapat pagpirito na paghagadan ng box card, dahil pagprohibiran ngayon na pagpalaugod sa kung ano man na establishmento, pribado o pampubliko. Naihapot tabagan pading nalade. Sangunyan baga, so ang pandemic is a medical issue worldwide. Pandemic nga na eh. Nagi na ining political issue pa di. Nagi pang legal issue. Manong dyan, legal issue. Nagi pang moral issue. Religious issue. Katakod na yan ta. Ano sa tuyang gigibuhon? Mananggad. Kunan sa rong persona, ako ngayon miyembro kan arog ka ining grupo. Religious group ngaya ini. Nya pakabot baga padingnal sa relihiyon. Very sensitive ang isyong an. Dahil ka makiaram masyado dyan because ang profess mo, buda practice mo ning religious belief is a very sensitive, delicate, and very personal matter. Dahil mo pwedeng pagdiktahan ang saro kung ano-an sa iyang sistema maning pagtubod because it is deep within his or her heart na kung araw ka na sa iyang sistema rin pagpangadji, pagtubod, faith, expression, basta day maka-apekto sa dalagan kan sosyudad, day man pagpakiaraman because iyon na sa iyang pagtubod na haranis siya sa mahal na Diyos, makakaranis siya sa mahal na Diyos na pagtutubudan niya. Ang problema kay ni Padingnalta, kung nalimbawa medical issue nga ni babalansyon mo so religious aspect kung day magpabakunan sa rong tao na por dahil sa mandato kan sa indang sekta na day magpabakuna pero mapipiligruhan man so komunidad arin ang papaurugon baya ano pa de igwaning nag-apod sa satuya kada kaaging simanan ako ngaya arog kay ni pero kay puhanta ngay magpairarom sa gobyerno. Tayaon ngayaan sa mandato man. Magsunod sa mga reglamentos kan gobyerno. Sa Manila, iyon na puan, pigre-respeto duman. Inda ko digdi sa to, what would be your opinion on the matter? Diyan baga malaw ka sa mga malls, vaccine card yan na. Nya kuntaraman baga sa gwardiya, bawal sa muya magpa-ineksyon tabi. Tarog kayo sa muyang religious group. Ay prohibition ka. Paano daw tabi ha? Yan. So between itong survival of humanity na iningani na pigsiributan tang ining sa pandemic or itong susay mo na yan na pagtubod man sa sekta nindo. Halimbawa, may nag-text digdi sa tuya, Sir, sa NBA ngani po, day nakadraw sa mga player na miyembro nin sekta na no-vax stand ninda based on religion. O sa NBA da, sa US. Sa NBA, mandatory sa gabos na vaccinated. Si Andrew Wiggins kan Golden State Warriors, miyembro kan saksi ni Jehovah. Siging taramda siya mapabakuna ta bawal sa religion ninda. Mala baga after 1 week, nagpabakuna man po giraray siya or else goodbye ang paghanap buhay niya. Yan pinagasabi tano. It is a delicate balancing act between your religious belief, Buda itong supag makulog mo man sa imong kapwa na either makaulakit ka or maulakitan ka na
pag makulog mo sa kapwa na dahil mo maulakitan, and pag makulog mo man sa diri mo na, dahil ka man maulakitan. Hindi baga tabi. Duman yan sa Manila, igwan yung provision duman sa nahiling tang release sa newsfeed na nakaabot man sa to ano. Bottom line, wala man na batas na lahat tayo magpabakuna. Opo, tabi, tama ka dyan. Wala man po talaga sa batas. Pero, susurvival niya to. Garuma sa nang padi sa sarong pamilya baga ano. Pababaon niya to ang level kan hororon. Sarong pamilya. Nasa sarong harong siyempre, ama, ina, mga aki. Nagpabakuna baga padi kontra sa kwan. Sa tipdas ba ko? Measles, utos. Nagpabakuna. Tanganing, subilog na pamilya, protehido. Arog ka ng logic. Oh. Nagpabakuna kita kontra tipdas, kontra utos, pero daiman baganing batas ka ito na nagkataram nagabos dapat magpabakuna sa tipdas. Ang susunod sa ng logic dyan is survival and yung salud niya to mapangatamanan ta. Kung susarong pamilya na nagpabakuna kontra sa tipdas, dai na pigtitipdas, gabos protehido. Susarong pamilya na may natipdas, ang pigigibo ba kapading i-isolate. Yan kasi na nga sa kwarto mo, di magparaluwas. Yan ang pigigibo tangon yan. Padakulaon ta sana, i-amplify ta sana, yan ang pigigibo ta sa bilog na Pilipinas, sa bilog na Kinaban, manungod po sa COVID-19. Yan. In short, tama ka po, dahil man talaga ning batas na minataram na magpabakuna kita gabos. Pero, it is your moral obligation man po to protect also and to preserve ang survival of humanity tabi. Ano po? Yan. Sige po. Sa pangarap po kang bilog na tropa, salamat ka sa iyong pag-antabay. Asin amang Diyos ang magbantay. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Inahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Healthy Tini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync, and Vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc,